mari zo. Tui duniyar mazé bála hár hoité to hoó, tui November. Refugee camp or mazé táke Junaid ar Faruk. Junaid hoi dehá zar, ar Faruk hoi dehá zar, ar uggwá zibá niki lossu zagar mazé estemal goijjé. Bái bar body tody ar style testyle dóre de bar Bollywood film maijjé fán lager. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí nam de Rohimullah, Faizan Arkan YouTube channel or torfóttun. Alhamdulillah, añí gom así, añár báiyain beggúne gom asó buli añí acá gorí. Te aijja añár montú asól ekkán dhoóñr kúcir hóbor ar noya hóbor loiyóre. Te foóila farsi ekkán hotá hoitó saidde ki hoilé, onoráre añára zibá niki Adore Kinogore hoi film maijjí, yar baade añára film mara kena gorí tíaiyí, añára Adore Kinogore part 2 marir, yar baade short film marir, yar baade oinno oinno mane ham ókkol gorir, onorá lagoliyóre. Onorá añáráre support goríyóre Faizan Arkan YouTube team guñça ibáre eddúr foijjonto ainné de añára lagoliyóre, onorá fottí zonoré añár dilottú cúkuriya. Te aijja main hotá ziyán óilde, yían óilde ki hoitó sailé, zibá niki Bangladecor refugee camp or mazé táke Junaid ar Faruk, tará duwá báiye kucíc goríyóre, taráttu uggwá Fun Dreamer YouTube, uggwá YouTube channel asé, Rohingya Talent hoiyóre uggwá Facebook page asé. Toi báiyain de yar age uggwá Rohingya añára camp or mazé film nalaiyé, añára beggúne saiyí, bicí kúci laiggé, bicí dom óiye, báiyain de mehénnot goijjé dekkí. Toi maincé onorá añára beggúne support gorónor zoriya tará yar uggwá film banaiyé zibá niki Bálai Nai buli hoiyóre. Toi Bálai Nai hoiyóre film ibá trailer ya tarár Fun Dreamer YouTube channel or mazé upload goijjé. Toi ede kessú báiyain de sai faribá. Toi añár hañsé foóñsai de hísafe ya añí onorár montú beggúnor mazé saiyum. Báiyain onorá ekka diyan di saiba buli acá gorí, báiyain dor mehénnotore. Os mari zo. Tui duniyar mazé bála hár hoité to hoó, tui November. Toi báiyain, trailer onorá dekkó, añí dekkí. Zibá niki ere Junaid hoi dehá zar, ar Faruk hoi dehá zar, ar uggwá zibá niki lossu zagar mazé estemal goijjé. Bái bar body tody ar style testyle dóre de bar Bollywood film maijjé fán lager. Báiyain de zeddúr mehénnot goijjé dekí dile er bútore. Toi trailer saiyóre bicí gom laiggé, film or mazé fighting. Ar sad scene, romantic scene, mane hande añárar Rohingyar mamala ziín niki ehón soler, tará inor uore báfi sinti ore film gán banai buli añí feeling gorí faijjí, añár fai añáttu lager. Toi onoráttu hone lager de yián zodi se cúkkurbar din binna 8 baze tará Fun Dreamer YouTube channel or mazé film gán upload goillé onorá añára beggúne zai sailé trailer or mazé no fai din ere zai rattó buli acá gorí. Toi añáráttu ar hók óibo né, zimma óibo né, añára Rohingya koume endilla kucíc gorí de yiánore beggúne saiyóre muúmikká taráre nizor nan. Zeén niki añárar Faizan Arkan team ore onorá aijja play button faidde dur foijjonto 1 lak subscribe gorí diyó. Endilla añárar báiyain unóreyó endilla subscribe, follow, like goríyóre muúmikká nizaibo buli acá gorír. Toi incállah zodi se añára báiyain unóre support gorí muúmikká nizai fari zodi gile yar age uggwá saiyí, ya cúkkurbar din binna 8 baze Bálai Nai film uggwá saiyum, yar baade báiyain de aró Bálai Nai part 2, ya noya film, noya film ókkol banaibo buli acá gorír. Toi tará banadde yián soónnan añárar zimma, banannan tarár zimma. Ya tarár zimma tará adai gorí felaiyé. Tuáñre Fun Dreamer YouTube channel or mazé zai soónnan onoroddo añár zimma be baki tákiyo buli añí acá gorír. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.